Besi din piche te K10 loi kena ahise de, 2016 model. Gari tu sabi olop touch up ase jaga jaga, olop bi color mili kena ase. Apni khan loise koile K10 VXI ase de, 2016 ase. Gari tu seat cover khan sabi ekdom fresh ase. Seat cover bi fresh ase, gari bi tyre sire bi tip top ase de. Age laga bi sai lobi, etu sabi ekdom fresh ase. Gari tu biya nohoi, kun loise koile phot contact kori lobi. Etu tu bhal gari nathake de. Ene tu color tu hoise de, jaga jaga color hoise, hoile bi bhal para marise. 2016 model ase. Etia kam sam nai, khali apni lobo chalabo. Etu ase de. Dimapur 3 mile te ase gari tu. Apni khan ahise koile phot contact koribi. Sabi antenna khan besi bhal ase. Apni khan loise koile phot contact koribi aru channel tu subscribe kori rakhibi. Notun notun update ahibo. Aru gari tu sosta para di ase de.